Nogongalong Rialong Karbi Welfare Autonomous Council Victory Celebration and Felicitation Program ajai mek kedeng pon. Ahoglo Assam along Rialong kebang cenglapen abarim nayakai pulote Karbi akai henlo. Ilitum Karbi akai atum Karbi anglong lapen dimahasau pen ang tanalong Rialong ta District ner Kepalong Kamruk Morigaon Hojai Nogong Bisonat Lokhimpur Golaghat Kacharlalong Rialong ta Karbi akai dupiklan. Pinpur में भारत स्वाधीन केलोंग निंकान प्रॉक्सी कैबरनर के प्लिंग एटलो बंदा कारबियांगलोंग लापेन दिमाहासाव पेन आंगतान के दो कारबियातुम पिनियरनी अंता एसडी हिल्स स्टेटस लोंग लेला बंदा लापुसन किसुंग टेक्टिक अपोर अहुत के दामतांग निंकान सुरहिनी राइन कोराई सी अनिंकान रिसिम कांगतांग के ओट सोंग ट्रॉप KLNLF UPLA PDCK KPLT KPLT lapen KPLT atum Center Gov lapen State Gov atum pen Karbi Monsam Lamdon kacetok ahut Clothes number 3.6 along Karbi anglong lapen dimahasau pen angtan kedua Karbi atum aphan Karbi Welfare Autonomous Council Pinangjipu kacetok ateng pen Assam Gov atum Karbi Welfare Autonomous Council piponlo Lasia jagding kluya phi thoyalong kedua Karbi atum lapuson thedunga sai kechun pura All Assam Karbi Youth and Student Union Center Committee atum cepatir piponsi Nagongalong ri rongjang pongalong Karbi Welfare Autonomous Council Victory Celebration and Felicitation Program ajai mek kedeng po Bangso ajai megalong Dr. Tuliram Ronghang CEM Karbi Autonomous Council as MLA Lakha Pharoi Sira Kre Si Ronghang SD LAC Dr. Sarsing Engti CEM Karbi Welfare Autonomous Council apen Ex-Revolutionary United Forum mate Risim Kangtang ke ot song trok KLNLF UPLA PDCK KPLT KPLT lapen KPLT atum aphan manpeng pen archopa Karjo amayalong CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan Thoyalong kido akarbi atum aphan SD Hills Prabjin pen kipiji aphan setame AAKYSU pen pinporalo pajerto Bangso ajai mek All Assam Karbi Youth and Student Union Central Committee amai Phu Chandra Singh Rong pensi mai chariponlo Lapen kongchun bang ananto milik pensi aluhi pachin ponlo Lasong si Bangso ajai megalong Karbi Welfare Autonomous Council a Chairman Krishna Terang Deputy Chairman Rajiv Pator EM Dipen Ronghang EM Baliram Rongphar EM Sanjay Rongpi EM Nanita Ronghang Pipen Karbi Welfare Autonomous Council members Anparta Karbi Autonomous Council Agriculture Board Chairman Mohan Singh Tiso Kisop Timung lapen ki ongdung atum chetong dunsi mai misen pen pachun podlo Community forum All Assam Karbi Youth and Student Welfare Association ken ge hokpon karjo amai laso karjo amai along mai dari potong All Assam Karbi Youth and Student Welfare Association amai bu sono rong jagai pen patir pi bonsi pini laso mai long karjo mai long niliphan lapian ge elekom ningkan proxy benar ke isia purki mo independent long pen bharat sadhin long pen je karbi atumta thoi ke do karbi long ke do karbi ta akaprek hanat tabe karbi tande karbi elekom ebe thange lami ki penjenglo ejutan jubar penjenglo ilun komor penjenglo ebe thang nimro kom penjenglo ebe thang ipinding sumpotil tumjok lima khai pubensi elekom Karbi Autonomous Council kalonglo ningkan prosekera follow lengelo 1950 ko ningkan siletum kelo keliparjon ningkan bharkri sekera fokera hini aningkan siletum ke Karbi Autonomous Council inglo mujoko council ke longlo